Ekki heyrist múkk úr karphúsunum þar sem Vaffer, landssamband verslunarmanna og samflot iðn- og tæknifólks hafa setið við samningaborðið ásamt samtökum atvinnulífsins í allan dag. Dregið gæti til tíðinda hvað úr hverju. Eftir að hersveitir Rússa hörfuðu frá Kherson-borg í Úkraínu hafa þeir látið sprengjum rigna yfir borgina. Íbúarnir glíma við skort á rafmagni og vatni og tugir þeirra hafa fallið í linnulausum árásum Rússahers. Sjómaður sem missti vinnuna eftir að hafa skilað inn veikindavottorði vegna andlegs áfalls segir mannúð skorta hjá útgerðarfyrirtækjum. Hann brotnaði niður eftir að hafa misst barnabarn í fyrra og síðan bestu vinkonu sína í skotárás á Blönduósi. Of hægt gengur að breyta innviðum til að mæta loftslagsmarkmiðum að mati formanns loftslagsráðs. Eina sem komi til greina í framtíðinni sé kolefnislaust hagkerfi. Fjölbreytt jóladagskrá var í Árbæjarsafni í dag, jólasveinar og söngur og gengið kringum jólatré, þótt kuldabóli bíti í kinnarnar. Gott kvöld. Karphúsið lokað og læst og ekkert heyrist að framvindu kjaraviðræðna Vaffer, landssambands verslunarmanna og samflotsiðn og tæknifólks við samtök atvinnulífsins. Samninganefndir hafa setið við alla helgina og reynt að komast að niðurstöðu. Ríkissáttasemjari hefur núna lokað á fjölmiðla en Elsa María Guðlaugs Drífudóttir fréttamaður okkar í karphúsinu eða rétt sagt fyrir utan það. Elsa, þú hefur verið að fylgjast með framgangi málum helgina. Hvað hefur heyrst í dag? Já, það hefur nú ekki neitt heyrst í dag, ef ég að segja alveg eins og er. Það eru allir að virða fjölmiðlabannið sem var sett í gær og við höfum ekki heyrt af því hvernig þeim gengur að ná lendingu, hvort það sé langt á milli samningsaðila eða hvort það sé svona nálægt í að ná samningum. Og við höfum reyndar bara ekki teilt frá því að við tölum við ríkissáttasemjara í kvöldfréttum í gær þar sem hann sagði að það þyrfti bara vinnufrið. Samninganefndir þær gengu hérna út fyrir fréttir. Það var bara vegna þess að fengu leyfi til að fara í kvöldmat að því gefna að þeir myndu virða fjölmiðlabannið og ekki segja okkur neitt að því hvernig gengur. Ef fólk bjóst við er það ekki eitthvað myndi svona fréttast í dag eða hvað? Jú, það, maður vildi nú trúa því að það kæmi að einhverju í dag og það myndi draga til tíðinda og það gæti ennþá gerst en það eru þeir ekki búnir í kvöld og verða hérna eitthvað fram eftir og það svona, það spenna í loftinu, hefur maður skynjað og forkólastéttafélagana hafa verið mjög skýrir það að það þarf að fara að ná lendingu ef að það á að semja til skemmri tíma þannig að við býðum bara spennt eftir að heyra á því hvernig fer. En hvers vegna þetta fjölmiðlabann? Eins og ég sagði þá var ríkissáttasemjari hann vildi fá vinnufrið sem eðlilegt og þetta gerist oft þegar kjaraviðræður eru á þessu stigi. En maður veltir því líka fyrir sér hvort að sé til þess að varna því að atburðir síðustu helgar myndi ekki endurtaka sig þar sem að formaður starfsgreinasambandsins hann fullyrti að samningsatriðum hafi verið lekið til þess að spilla fyrir. En hvað gerist svo ef að það næst ekki, ef þið ná ekki að semja svona til skemmri tíma? Ef það næst ekki að semja til skemmri tíma, þá þarf þetta bara að semja til lengri tíma. Og eins og formaður Vaffer hefur sagt, þá er það annar fasi sem við fara í og það eru annars slags viðræður. Og þá getur líka komið til aðgerða. Stéttarfélögin ekki að fara í verkfall vegna skammtímasamninga, en þegar lengri samningar eru upp á borðum, þá gæti komið til þeirra eða annara aðgerða. En við auðvitað höldum áfram að fylgjast með því hvað gerist hérna innan dyra og munum greina frá því þegar að dregja til tíðinda. Takk fyrir þetta, Elsa María Guðlaugs Drífudóttir fyrir utan karphúsið. Harðir bardagar hafa staðið yfir í suður hluta Úkraínu í morgun. Í Kherson-borg féllu tveir í sprengju árásum Rússa og fimm særðust. Íbúar borgarinnar fögnuðu þegar Rússar hörfuðu eftir 8 mánaða hersetu þar. En gleðin var skamminn því mannfall meðal íbúana nú meira en nokkru sinni fyrr. Líkt og margir aðrir íbúar Kherson sem eftir sátu taldi Arthur að við brotthvar Rússa væri nú versta martröðin að baki.
En hann lést hér þar sem hann var að drekka kaffi sitt í einni af sprengingunum sem nú eru daglegt brauð í borginni. Tveir aðrir í bíl við hliðina létust í sömu árás. Только Путин нас уничтожил. Люди умирают ни за что. Кто-то за землю бьется, а люди умирают ни за что. Skammt þar frá hafa íbúarnir hægt sér út til að skoða skaðan eftir aðra sprengingu og einn þeirra Alexander. Tveir íbúar hér féllu í þessari árás og Alexander heppinn að vera ekki einn þeirra. Я тут жив. Це була моя кров. Злобу на росіян. Жагу до помсти. Дуже велику. Alexander slapp því hann var að hugað móður sinni í næsta herbergi þegar sprengingin varð. Hún nefbrotnaði við höggið. Ég хочу, щоб весь світ побачив, як і з ким воюють росіяни. Eftir að rússar yfirgáfu borgin enn hættulegri en áður að hafast við þeir í Kherson. Íbúar eru því að flýja borgina unnvörpum og þeir segja meira þá með að rússar voru hér, var gagnsókn Úkraínu hers bæði markviss og takmörku við hernaðarleg skotmörku. Núna rignir sprengjum yfir borgina frá rússum hérna handa við Dnipro ána, þangað sem við flúðu og það virðist bæði vera handahófskennt og án greinilegs tilgangs. Síðan rússar yfirgáfu Kherson hafa 30 almennir borgarar falli í þessum árásum og 200 hafa særst. Í öðru hverfi verið að koma vistum til Dmitri og konu hans. Hann sýnir okkur hvaðan árásirnar koma handan Dnipro árinar. Sýnir sprátalís. Кажуть місцеві, що навіть вийти зараз сюди на балкон – це дуже небезпечно, тому що працюють снайпери. Тобто весь час ідуть обстріли. Скупчення людей, вони починають, щоб сіялася паніка. Детський памперс. Amma Katarínu, 5 ára, á meðal þeirra sem að sækja sér nauðsynjar. Eftir stúlkan misti móður sína stifnar hún að hræðslu við hverja sprengjurnar. Hún боится просто садеть, одеть. Да, это из-за этого. Хлеб нужно берите. Skórikova fjölskyldan líka fegin þegar henni berast við styrktun okkur að daga til viðbóta. Þremur dögum áður fjall sprengja á hús í götunni þeirra og því hýrast þau nú öll sex í kartöflugeymslunni sinni nætur. Og jafnvel daga. Обстрелы были. Поэтому пришлось сюда. Вот это вот каждый вечер такой начинается, вот как сейчас слышите. Sjúkrahúsin hér í Kherson eru nú starfandi á ný og hafa ærin verkefni. Vladimir særður eftir klasasprengju og Viktor á hættu að missa allt afl á fingrum vinstri handar eftir aðra. Не було такого, щоб воєнного. А чого вони стріляли, не знаю. Leoni Dreminka, yfirlækni Tropinka sjúkrahússins, kominn aftur til starfa eftir að hafa verið bæði handtekinn og pyntaður af hernámsliðinu fyrir að vera ósamvinnutíður. Ну ещё там было выражение такое: "Идём, сделаешь звонок Зеленскому". Одевался электрод на мочку уха и второй электрод на мошонку и включал нас. Leonid Læknir svo markaður af þessari reynslu og yfirtöku Rússa á sjúkrahúsinu að hann situr við störf hér fram á gangi þangað til prestur kemur og særir út illa anda af skrifstofunni sem hann hefur ekki komið inn á síðan rússarnir fóru þaðan. Благословляється і освячується в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь Бог виженить всяку супротивну силу. Sjómaður sem misti vinnuna skömmu eftir að hafa skilað inn veikindavottorði vegna áfalls sem hann varð fyrir þegar ráðist var á vinafólk hans á Blönduósi fyrr á árinu, kallar eftir meiri mannúð gagnvart sjómönnum. Hann segir sjómenn oft veigra sér við að fylgja eftir réttindum sínum af ótta við að missa plássið. Hjónin Þórhildur og Bogi og í raun þjóðin öll urðu fyrir miklu áfalli í ágúst þegar vopnaður maður réðist inn á heimili vinahjóna þeirra á Blönduósi. Konan lést og maðurinn særðist alvarlega. Bara bestu vinur okkar. Æsku vinir. Bogi vann hjá Brimi og var á sjó þegar hann fékk fréttirnar. Hann fékk samstundist hauga áfall sem síðan var staðfest af tveimur læknum. Þórhildur eiginkona hans birti færslu á Facebook í gær þar sem hún lýsti því að Bogi hefði með öllu orðið óvinnufær og því skilaðin veikindavottorði vegna áfallsins. Það var smá slagur að fá það borgað, sérst veikindavottor. Og það var sérst skilaboð frá útgerðarstjóra að hérna,
ég fengi ekki endurráðningu að ég myndi sækja þetta. En þessi sér degandi fyrir þau Guðmundur Kristjánsson, hann hérna gekk í það að ég fekk þetta borgað. En einhvern veginn þá hérna, hefur það ekki skilað sér að ég fekk ekki endurráðningu. Áhöfninni allri hafði verið sagt upp þegar skipið fór í slipp, en Bogi hafði fengið vilyrði endurráðningu sem hann síðan aldrei fékk. Þetta er alveg tíðkast hjá útgerðum að segja mönnum upp þegar skipið fór í slipp, sko, til að þurfa ekki að borga tryggingu. Sko. En hann bara svona, já, virkilega kalda kveðir. Nei, þú fer ekki veikindatúrin borgaðan. Nei, þú fer ekki endurráðningu og þetta er svo ómanneskjulegt. Þú veist, við erum að glíma við ótrúlega sorg og hérna, að þurfa vera standi í þessu líku er ótrúlega bara erfitt og ég skil þetta ekki. Bogi hefur starfað hjá Brim frá 2008 og segir að á þeim tíma hafi aldrei verið kvartað undan störfum hans og að hann hafi sjálfur ekki kvartað undan neinu. Hjónin taka fram að sjómannstarfið sé val og að því fylgi ýmsarfórnir sem sumar séu erfiðar en aðrar. Þegar Már, minn var gerðað 2016, varst þú út að sjóið ekki? Mm-hmm. Þú varst nú í landi þess þegar mjög sýsti var gerðið. Já. Og þú varst í landi þegar Patrikur, barnabarnar okkur dói fyrra. Mm-hmm. En varst farin að sjó bara 3 vikur setna. Það var ekki tætt að taka frí, hann bað svo mikið það heldur. Svona, þetta er bara svona. Sjómunum sé almennt sagt að harka af sér, sem sé forneskjulegur hugsunarháttur sem gangi ekki lengur upp. Þá óttist sjómenn að fylgja eftir réttindum sínum af ótta við að missa plásið. Bogi er kominn með ráðningu annað staðar og hefur þar störf eftir jól. Ekki náðust í forstjóra brimsögna málsins. Bara heisi ég upp ykkur buxunar og hugsa fólkið ykkar. Þetta má bara vera aðeins með manneskulegri hugsun, sko. Þetta ekki bara græða peningar, sko. Formaður lofslagsráðs segir að það gangi of hægt að ná markmiðum kolefnislaust hagkerfi framtíðarinnar sem sé eina hagkerfið sem verði í boði. Það verði að gefa í. Það sé neyðar ástand í lofslagsmálum en hann varar við innantómum yfirlýsingum slíkt. Fyrir rétt rúmu ári skrifuðu formenn stjórnarflokkana undir stjórnarsáttmálun á Kjarvalsstöðum sem einkenndist af stórum áskorunum meðal annars í loftslagsmálum. Þar ber einna hæsta leggja á grunn að því að ná fullum orkuskiptum ekki seinna en 2040 og að Íslendingar verði óháðir jarðefnaeldsneyti fyrstir þjóða. Formaður loftslagsráðs bendir á að mörguleiti séu Íslendingar enn fastir á aðgerðastigi en séu ekki komnir á fjárfestingastigið. Þetta gengur of hægt og þá er spurningin sko hvað gengur of hægt? Í mínum huga þá er það sem gengur of hægt eru svona raunverulega skipulagið í þessu fjárfestingarnar í innviðunum og þá er spurningin hver á að fjárfesta í innviðunum. Halldór segir ljóst að allir verða að stilla betur saman strengi, ábyrgð allra verði að vera skýr, tryggja verði gagnsæi og fyrirsjáanleika, en er neyðar ástand í loftslagsmálum? Sko það er alveg ljóst að það er neyðar ástand og ef við erum komin sem jarðabúar stöndum frammi fyrir tekið feikina mikla áhættu með því að halda svona áfram að treysta á jarðefna orkuna. En Halldór vara við því að yfirlýsingum neyðar ástand sé ekki innantóm yfirlýsing í keppni yfirlýsingar. Hann kallar eftir einingu þvert á þingflokka. En til þess að ná þessum markmiðum sem er verið að setja eins og til dæmis fram í stjórnarsáttmálunum þá þarf að þínum að gefa í. Það er engin spurning, en það er ekki bara ríkisstjórnin sem þarf að gefa í. Við þurfum öll að gefa í. Halldór segir hægt að deila endalaust aukaatriðin, en það verði að nást samkomulag aðalatriðin. Og aðalatriðin eru raunverulega þau að við svona ætlum okkur að verða hluti af kolefnislausu hagkerfi framtíðarinnar sem er eina hagkerfi sem verður í boði. Ný tækni í fiskimjöls versmiðum bætir orkunýtingu og skilar betra mjöli og lýsi. Já, síldarvinnslunni í Neskaupstað kom ljós að betra væri að vera með 2 bræðslur en eina. Þegar við kíktum niður á bryggju í Neskaupstað var börkur að landa stórum kolmunnafarmi. Aflinn fer til vinnslu í fiskimjölsverksmiðju síldarvinnslunar og þar standa yfir miklar framkvæmdir. Ný og endur bætt bræðsla verður afkasta meiri og nú þegar komin í gagnið sérstök minni bræðsla sem notar nýja tækni og hentar betur til að taka við afskurði og slíku úr frystihúsinu. Við erum semst ekki að lagara upp hráefni, heldur tökum þetta bara jafnt og þétt inn í þessa litlu verksmiðu. Breytingin í ferlinum er svo að við tökum lýsið út bara strax eftir suðu.
Þannig að öll meðhöndun á lýsi mun minni heldur en í hefðbundinu verksmiðju. Teljum það að vera til bóta fyrir lýsið. Og svo er að vinna með orkuhagræðingu í þessu. Uppleggið er að þetta sé 30% orkuhagkvæmara heldur en hefðbundu verksmiðja. Það svona bara breytir framleiðslu ferlar aðeins. Og svo að það þurfi ekki að vera start og stoppa hérna vikulega með stóru verksmiðjuna. Þetta geta keyrt þessa bara jafnt og þétt. Þegar hráefni til bræðslu geymt fer af stað rotnun og efnahvörf sem valda því að svokallað PFAFN gildi eykst. Það ekki æskilegt. En hráefnið verður unnið ferskara í nýju bræðslunni. Lykilatriði náttúrulega ferskleiki á hráefnum sem kemur inn. Það hjálpar okkur bara í allri lyktarmeðhöndlun sem að fer upp úr skorsteinin hjá okkur. Og öll afurð verður betri við betri hráefni sko. Nú erum við komin með þessi stóru skip og við þurfum að geta unnið þetta líka bara hraðar. Það partur af stækkuninni sjálfri. Þannig að við ætlum að geyma minna hráefni í töngum og vinna þetta bara strax. Ein af varaforsetum Evrópuþingsins hefur verið sett af eftir að hún var handtekin í Brussel á föstudaginn grunuð að eiga þátt í einu stærsta spillingamáli sem upp hefur komið þar í borg hinn síðari ár. Eva Kaili grísk þingkona og einn af 14 varaforsetum Evrópuþingsins. Hún var handtekin eftir húsleit þar sem háar fjárhæðir í reiðufé fundust hjá henni og sex öðrum sem handteknir voru. Spillingamálið sagt tengjast stjórnvöldum í Katar, en Kaili hefur verið ötull málsvari þeirra á Evrópuþinginu og nýlega til skrafs og ráðagerða í Doha, höfuðborg Katar. Tekin hefur verið ákvörðun að gera upp hið sögu fræga björgunar og varðskip Maríu Júlíu. Skipið hefur legið við bryggju á Ísafirði árum saman og verður nú dregið þaðan í slipp á Akureyri. María Júlía kom til landsins árið 1950 sem fyrsta björgunarskip Vestfirðinga. Skipið kom víða við á áratugaferli, varð eitt varðskip hana í fyrsta landhelgistríði Íslendinga og einnig notað við hafrannsóknir. María Júlía eitt mikilvægasta skip til varðveislu sem við eigum. Eftir áralanga baráttu hefur loksins tekist að bjarga skipinu frá eyðileggingu og þar skipti miklu 15 milljóna króna fjárveiting úr ríkissjóði til verkefnisins. En þegar að þetta fyrir ríkisstjórnar kom, þá opnur svolítið gáttir sko, og atvinnulífið vildi geta taka þátt í því. Landhelgisgæslan hefur tekið að sér að draga Maríu Júlíu frá Ísafirði þegar færi gefst í slipp á Akureyri. Eftir fyrstu viðgerð þar fer skipi til Húsavíkur, þar sem næstu skref verða tekin. Og svo var nú hugsunin kannski að koma manni aftur hingað og gera þá vinnu sem að hægt að vinna hér á Ísafirði. María Júlía hefur legið yfir bryggju hér á Ísafirði árum saman og sennilega ekki haft gott af því. Og ég held að Ísfirðingar verði fegnir þegar að skipið fer loksins hér, en leið glaðir við því að það á að fara að gera við skipið. Já, ég held að margir verði fegnir. Þetta er engi príða af henni eins og hún hérna í höfnunni og bara að grotna niður. Þannig að það þarf að koma henni í einhverja betri hendur. Jón segir ýmsar hugmyndir upp notkun skipsins þegar við gerði lokið. Í ákveðinni tegund ferðaþjónustu sem skólaskip, svo eitthvað sé nefnt. Og ég sé náttúrulega Maríu Júlía sem bara opinbert móttökuskip, eins og allar siglingaþjóðir eiga. Árbæjarsafnið var fullt af brosum og jólagleði í dag, þar sem ungir og aldnir skemmtu sér saman. Ekki fer á milli mála að safnið vinsælt á aðventunni. Fyrsti jólasveinninn stekkjastaur kemur til byggða í nótt og verður önnur kafinn við að setja í skóginn. Það er ekki á hverjum degi sem að það er uppselt í Árbæjarsafn þótt að sannarlega sé safnið vinsælt. En það er uppselt í dag á þriðja í aðventu enda er heilmikið að vera á svæðinu. Hér ekki starfsmaður á Árbæjarsafn svo ferðin sem manni geti dótt í hug fyrst. Nei, við bara ákvæmum að klæða okkur að þessu tilefni dagsins. Og hvar fannstu þennan fallega búning? Mamma saumaði á okkur öll. Þetta tekur svona 3 korter klukkutíma að klæða sig. En þetta myndi ekkit duga að þú ætlar að stökkva út í vinnuna og væri of sein? Nei, ekki alveg. Það tekur aðeins lengri tíma.
það eru mjög margir gestir sem hafa þetta sem fastan lið í svona á aðventunni í undirbúningi jólanna. Og í dag þá það nefnilega ókeypis inn á jóladagskránni í ár og þá náttúrulega enn fleiri gestir sem bara yndislegt og við erum búin að gefa í. Hæ mamma, við erum í sjóvarpinu mamma. Munið að setja skó í skóin krakkar. Stekkast kemur í kvöld. Svona gerum við þú okkar fótt. Það glæsilega, gættuður! Hvað það? Vartu nokki í húsmálaskólanum? Svona gerum við þú okkar fótt. Stemma á mánudagsmorgni. Göndum við í kringum. Og þá að veðri, blíðviðrið heldur áfram á morgun, heldur hægari vindur og víðabjart, en þó stöku él á Austurlandi. Það verður áfram kalt í veðri. Annað kvöld á skiptir svo gýr þegar að við fáum ákveðnari norðanátt með jeljum norðan og austanlands. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur, hann fer nánari við veðurhorfurnar á loknum íþróttafréttum sem Óðinn Svan Óðinsson sér í kvöld. Mikil dramatík var á heimsmeistaramótinu í fótbolta í gærkvöldi þegar Frakkar og Englendingar börðust síðasta lausa sætið í undanúrslitum. Hjólreiðakonan Hafdís Sigurðardóttir hjólaði rúmlega 1000 km helgina og safnaði leiðinni áheitum til að fjármagna þátttöku sína í íþróttinni. Hún segir umhverfi afreks íþróttafólks á Íslandi erfitt. Áttaliða úrslit bikarkeppni kvenna í körfubolta hófust í dag. Í Reykjanesbæ mættust grannarnir í Keflavík og Njarvík. Áður við kveðjum ykkur skulum við renna yfir það sem helst í þessum fréttatíma. Ekki heyrist múkkur karphúsinu þar sem Vaffer, Landssamband verslunarmanna og Samflot iðn og tæknifólks hafa setið við samningaborðið ásamt samtökum atvinnulífsins í allan dag. Dregið gæti til tíðunda hvað úr hverju. Eftir að hersveitir Rússa hörfuðu frá Khersonborg í Úkraínu hafa þeir látið sprengjum rigna yfir borgina. Íbúarnir glíma við skort á rafmagni og vatni og tugir þeirra hafa fallið í linnulausum árásum Rússa hers. Sjómaður sem missti vinnuna eftir að hafa skilað inn veikindavottorð vegna andlegs áfalls segir mannúð skorta hjá útgerðarfyrirtækjum. Hann brotnaði niður eftir að hafa misst barnabarn í fyrra og síðan bestu vinkonu sína í skotárás á Blönduósi. Og hægt gengur að breyta innviðum til að mæta loftslagsmarkmiðum að mati formanns loftslagsráðs. Eina sem komi til greina í framtíðinni sé kolefnislaust hagkerfi. Næstu frétti verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og vefurinn okkar rúv.is er uppfærður allan sólarhringinn. Þessum fréttatíma er lokið, hafi það gott og verið sæl. Á rúf í kvöld. Randalín og Mundi, dagar í desember. Vinirnir Randalín og Mundi lenda í miklum ævintýrum í jólamánuðinum. Þær eru mjög vanafastar, en við ætlum að breyta því. Landin ferð